A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Tsumma innal insan khuliqa bihaitsu la ya'isyu wahdah, bal yadtarru ila ijtima' ma'a ghairihi min abna'i jinsihi. Kemudian, bahsungguh manusia diciptakan dengan sekira-kira tidak hiduplah sendirinya, tetapi berhajat ia kepada berkumpul beserta lainnya daripada segala anak-anak jenisnya. Óh lheueh nyan manusia nyoe hán jeuet udeb teuaseng sidroe, harôh beukoloni jih, harôh ramé-ramé, harôh na keulompok. Hán mungken udeb meukleh sidroe. Beda ngon bak kayée, sibak jih ka jeuet. Udeb ju sidroe inan, sidroe ju, muboh ju inan. Manusia hana mungken. Udeb jih harôh beuramé-ramé. Peue sabab? Wa dzalika lisababaini. Dan demikian karena dua boh sabab. Ahaduhuma hajatuhu ilan nasli li baqa'i jinsil insan. Salah satu keduanya, hajatnya manusia kepada keturunan untuk keukai jeuneh manusia. Untuk mangat kekal manusia, peureulée ureuëng laén. Itu butuh keunan. Wala yakunu dzalika illa bijtima'i zakari wal untha, dan tidak adalah demikian kecuali dengan berkumpul lelaki dan perempuan. Wa asyratihima, dan bergaul keduanya. Maka peureulée keu peue laén. Nyang keudua, peureulée lom keu ureuëng laén, hana sidroe. Wasani at-ta'awun ala tahyiatil asbabil mat'am wal malbas wa li tarbiyatil walad. Nyang keudua, untuk tolong-menolong di ateueh persiapan sebab-sebab makan dan pakaian, dan untuk menjaga keturunan, untuk mendidik keturunan. Peureulée keu soe laén. Peureulée tolong-menolong. Hai tajak mita makanan, meunyoe tajak u blang, watée peureulée keu parang, kon peureulée keu ureuëng peugöt parang. Hana mungken ureuëng jak u blang parang geupeugöt keudroe, geulangai geupeugöt keudroe, geudumpu buet droe, hana mungken. Payah na ureuëng peugöt peue laén nyang membantu gobnyan. Mungken berhajat kepada nyang laén. Ha, meunan cit untuk menyelamatkan keturunan. Peureulée ureuëng jaga, peureulée ureuëng peuubat meunyoe sakét, ka butuh keu ureuëng laén, kareuna hana mungken nyan yah, nyan dokto dumpu laju buet gobnyan, hana mungken. Payah beuna ureuëng laén. Fa innal ijtima' yufdi ilal walad la mahalata. Maka bahsungguh berkumpul membawaki ia kepada anak, tidak boleh tidak. Wal wahid la yastaghilu bihifzil walad. Dan yang satu tidak berbimbang ia dengan peulara aneuk. Wa tahyiyatu asbabil qut, dan persiapan sebab-sebab qut. Meuseu sidroe ureuëng, hana mungken. Gobnyan geujak mita raseuki, gobnyan juga jaga aneuk. Hana mungken tageujak lam blang. Hana mungken geupeubloh lam blang jih. Jadi ka peureulée keureuja sama, butuh ureuëng laén. Tsumma laisa yakfihil ijtima' ma'al ahli wal walad fil manzil. Kemudian, tidak memada akannya berkumpul beserta keluarga dan anak di dalam rumah. Bal la yumkinuhu ay ya'isya kadzalik. Malah, tidak mungkin akannya bahwa hidup seperti demikian selama tidak berkumpullah oleh kumpulan yang banyak, liyatakaffala kullu wahidin bisana'atin, supaya menanggung tiap-tiap satu dengan kerjaan. Oleh nyan, hana mungken sidroe ureuëng udeb beusama aneuk lam rumoh hana teubiet-teubiet, hana beuhubungan ngon ureuëng laén. Nyan hana mungken. Teuh lam rumoh, pane na mungken, peue tapajoh? Kan payah jak, payah teubiet. Cuma watée tateubiet, ho tateubiet? Oh, teubiet payah mubloe. Ma watée mubloe payah na ureuëng meukat. Sabab tamubloe bak ureuëng. Oh, tabloe barang. Barang nyan payah beuna ureuëng peugöt. Jadi, maséng-maséng tanggong bacut sapo. Nyang seumeugöt, nyang peubloe, nyang angkot-angkot. Nyang keu maséng-maséng ju. Berarti peureulée keu ureuëng ramé. Fa inna syakhsal wahid kaifa yatawallal falahah wahdah. Karena bahsungguh seorang yang satu, bagaimana mengurus ia akan pertanian sendirinya. Wa huwa yahtaju ila alatiha, padahal dianya berhajat kepada alat-alatnya. Sidroe peutani, han mungken sidroe geutoe. Nyan peureulée keu alat. Payah beuna ureuëng peugöt alat. Wa tahtajul alat ila haddad wan najjar, dan meuhajatlah alat keupada tukang beusi dan tukang kayu. Di alat nyan ka peureulée tukang, tukang beusoe, tukang ka. Wa yahtajut ta'am ila tahan wa khabaz, dan meuhajat makanan keupada ngon giling, wa khabaz, dan ureuëng peugét ruti. Ha, tukang giling beuna, tukang peugét ruti pih na. Ha, teuh beujeuet makanan, beujeuet keu ruti. Teuh beujeuet keu ruti, payah na tukang peugét ruti. Oh, ruti nyan payah peugét dari teupông. Payah na ureuëng peugét teupông. Ka peureulée keu ureuëng laén lom. Jadi maséng-maséng tugaih nyang tok teupông, tok teupông aju. Ha, nyang peugét ruti, peugét ruti aju, nyang pajoh, pajoh aju, nyang bloe, bloe aju. Habéh-habéh teujadi interaksi nyan. Hase sidroe, ya, butuh bermacam-macam kegiatan yang berbeda-beda dan saling berhajat. Wa kadzalika kaifa yanfaridu bi tahsilil malbas, wa huwa yaftaqiru ila harasatil qatun, wa alatil hayakah wal khayatah. Dan demikian lom, bagaimana terasing ia dengan peuhase pakaian, padahai dianya berhajat kepada penjaga kapas. Ha, ureuëng proses gapeuh. Lheueh nyan gapeuh nyan untuk peugét keu beuneung. Ka peureulée keu alat hayakah, alat teunun. Ka peureulée keu ureuëng keureuja peuneunun, wal khayatah, dan nyang ceumeucop. Ka peureulée meunjait. Wa alatun katsirah, dan alat nyang le nyang ka timoh industri nyan dum. Industri jait nyoe, industri peugét gapeuh ilée, nyan industri peugét beuneung, nyan industri peugét pakaian. Macam-macam jum itimoh aju-aju. Meuhan sibok teuh. Maséng-maséng na keusibukan. Falidzalika imtana'a aishul insan wahdah, wa hadasat al-hajah ilal ijtima'. Maka karena demikian, tertegahlah hidup manusia sendirinya dan terjadilah hajat kepada berkumpul. Ha, kepada ijtima'. Artinya berkoloni makhluk sosial. Pakon? Karena saling meuhajat. Han mungkin sendiri. Tsumma law ijtama'u fi sahra maksyufah la ta'azzu bil harri wal barad. Kemudian jikalau berkumpul mereka itu dalam padang secara terbuka, sungguh tersakiti mereka itu dengan panas dan dingin, wal matar dan hujan, wal lasus dan pencuri. Kemudian meunyoe éh ju lam padang meunan. Ha, éh ju teunaleueng, hana peugét-peugét bangunan sapeue pih. Nyan keuneuk lheueh buet, watée su'um ka su'um, watée lupiek ka sijuek. Oh, lheueh nyan lom peue? Ka jak ceumeucue lé gob. Tinggai cok-cok mantong mata teuseue meunan i luwa. Kan? Ha, hana rumoh. Faftaqaru ila abniyatin muhakkamah. Maka berhajat kepada bangunan yang kokoh, wa manazil, dan tempat tinggal, yanfaridu kullu ahli bait bihi, yang terasing tiep-tiep ahli bait dengannya, peureulée rumoh droe maséng-maséng, untuk peuaman droe, peuaman barang droe, peuaman milék droe. Ka meuhajat keunan lom. Wa bima ma'ahu al-alat wal asas, dan dengan barang-barang besertanya, itu alat dan barang perabotan. Wal manazil tadfa'ul hurra wal barda wal matar, dan tempat tinggai itu menolak ia akan panas dan dingin dan hujan. Wa tadfa'u adzal jiran, dan menolak ia akan menyakiti jiran, minal lasusiyah, daripada pencurian, wa ghairiha, dan lainnya. Nyang untuk peuaman rumoh nyan, aman dari su'um dan leupie, aman dari pancuri, aman dari segala hal nyang peureulée peuaman. Lakin al-manazil qad taqsaduha jama'atun minal lasus kharijal manazil. Tetapi segala tempat kadang-kadang dikasad akannya oleh saboh jamaah daripada pencuri di luar manazil. Ha, kadang-kadang walaupun ka na rumoh, jeuet sit jak cue. Meunyoe i luwa tapeugah icue, lam rumoh pih na sit reuncana, ineuk geurebek rumoh-rumoh, ineuk plah rumoh-rumoh, ineuk jak cue. Kon jeuet sit ka lam rumoh. Makiban cara hana meumada ngon rumoh. Ka keuh hana meumada, faftaqara ahlul manazil ila tanasur wa ta'awun wa tahassun bisurin yahitu bi jami'il manazil. Maka meuhajatlah ahli segala tempat kepada saling tolong-menolong, wa ta'awun, tolong-menolong cit, wa tahassun, dan membentengi diri dengan pagar-pagar yang meliputi dengan seluruh manazil. Ka payah peugét komplek. Pageue geuniréng bék itamong pancuri dari lu, untuk maséng-maséng jaga untuk peuaman komplek nyan. Fahadasatil bilad, maka terjadilah nanggroe li hadhid darurah. Ka keuh jeuet keu balad, ka jeuet keu nanggroe, keulompok ka na batas-batas. Dek ka geubatas nyan ka jeuet keu balad, ka teujadi balad. Ha, enteuk teujadi peulaén ju lom, teujadi peumimpin, teujadi macam-macam, dum macam, aju-aju, ju sambong-sambong aju. Ha, dia dah hana geupeugah seubeuna jih nyang tapike keudroe teuh. Sideuh ngon mata ulée. Teuma nyang peureulée tateupeue pakon keu jeuet sampai meunan teujadi. Ha, dudoe meuhajat tanyoe tateupeue bahwa nyoe mandum saling terkait, saling berhubungan. Pakon teujadi nyoe? Karena na masalah laén. Pakon jih teujadi? Teuntée na sabab maséng-maséng. Pakon lagée nyoe teujadi? Pasti na sabab-sabab. Ka, kon ka meusapat, ka ramé-ramé, ka meukeulompok, ka jeuet keu nanggroe. Tsumma mahma ijtama'an nas fil manazil wal bilad wa ta'amalu tawaladat bainahum khusumah. Kemudian, kapan-kapan berkumpullah manusia pada segala tempat-tempat dan negeri-negeri, dan saling muamalah mereka itu, niscaya terjadilah antara mereka itu perdawaan. Ka sengketa. Ya, watée ka meuhubungan, ka sengketa. Bunoe ureuëng jak u blang peureulée alat. Watée ka peureulée alat, ka payah jak bloe. Watée geuneuk bloe ka hana péng ka geumutang. Watée geumutang ka tan geubayeue. Ka kacau. Pakon? Karena sebab-sebab nyang ka dawa kan. Ka dawa nyoe dawa jih, macam-macam lah teujadi. Pokok jih asai ka meusapat-sapat nyan ka teujadi khusumah. Iz tahaddatsa riyasatun wa wilayatun li zauji ala zaujah. Tiba-tiba terjadilah kepemimpinan dan kekuasaan bagi suami di ateueh istri. Dan wilayah lil abawaini alal walad, kekuasaan bagi dua ibu bapak di atas anak. Pakon? Li'annahu dha'ifun yahtaju ila qiwamin bihi. Karena bahsungguhnya anak itu dhaif yang berhajat kepada mengurus dengannya anak. Ka hinan terjadi pemimpin dan yang dipim. Wa mahma hasalatil wilayah ala aqilin afdha ilal khusumah. Dan kapan-kapan terjadilah kekuasaan di ateueh ureuëng nyang berakal, membawaki ia kepada khusumah, sengketa. Bikhilafil wilayah alal bahaim, dengan beda wilayah di ateueh binatang. Nyan watée ka meuuroe ateueh nyang na makai, nyan ka dawa. Hinan teujadi dawa. Ka hampai meunoe, hampai meudeh. Beda ngon tauroh binatang. Hana dawa jih. He, nyoe tauroh ureuëng leupah raya dawa. Hah? Pulo ureuëng lagée binatang. Meunyoe binatang ju hana peue-peue, beh mangat. Nyoe kon nyang hék ureuëng lagée binatang. Hah? Akai na, teutapi brok. Nyan leubeh hék tauroh. Iz laisa laha quwwatul mukhasamah, karena tiada baginya kekuatan mukhasamah, dawa-dawa jih. Nyang jih untuk sengketa nyang meupeukara na kekuatan jih. Keubeue saja. Hai pajoh aneuëk lé rimueng. Nyang mé peungadilan, hai teuh ôn peugah pih. Ibai deuh bahai jih. Ya ada, ju ka kacok, ka keu. Paléng klik mantong meunan ka keu. Kiban lôn peugah, minta aneuëk laén lôn mantong. Ha. Tapi, meunyoe manusia, idam, ipreh. Teujadi masalah nyang payah peuseule. Iz laisa laha quwwatul mukhasamah wa in zulimat. Karena tiada baginya binatang itu kekuatan berperkara walaupun dizalimkan akannya. Hana kemampuan untuk nyang mé peukara. Meunyoe na kemampuan, hai sabe mé peukara. Hai meunan sibeugét lé Allah Taala keu bina. Tapi keudroe-droe hana pat mé peukara. Keu geutanyoe pih hana pat mé peukara. Meunyoe jeuet tuoh mé peukara, nyang paleng brat keunong peukara keu geutanyoe. Geutanyoe ureuëng. Kan? Nyan watée meumeugang, nyan dek na korban leumo. Nyan tuoh mé peukara, kabeh teuh. Mé peukara, ya kabeh, ya kabeh. Abéh lakoe lôn, abéh aneuëk lôn. Pane na. Nyang meumeugang baroe sapa lôn. Meumeugang nyang ka lheueh lom. Tapi catat peulanggaran geutanyoe, ya, itu pike. Alah, jih geupeugah binatang hana mampu berperkara walaupun dizalimi. Fa ammal mar'atu fatukhasimu zauja. Maka adapun perempuan, maka idawa ya keu lakoe. Ya, peurumoh dawa si lakoe, han beureh nyoe, han paih jih. Pokok jih na saja masalah. Hah? Han seb hak. Ha, han seb nyoe, han seb jih. Pokok jih na keuh saja, sabe mukhasamah ngon lakoe. Wal walad yukhasimul abawain. Ha. Dan aneuk mukhasamah berperkara dua ibu bapak. Ini pada anak, fil manzil, nyan sengketa lam rumoh, meumasalah sit. Wa amma ahlul balad aidan fayata'amaluna fil hajat wa yatanaza'una fiha. Adapun ahli nanggroe pula, maka beramal mereka itu pada segala kebutuhan dan keperluan, dan meudawa-dawa mereka itu padanya. Lheueh nyan lam nanggroe meunan cit, maséng-maséng na keupeuntengan, mita hajat, dawa ngon meukuprok inan. Usalop dawa. Hai mandum han trok heuet droe. Timoh sengketa, timoh dawa lam nanggroe. Pakon? Bak mita keubutuhan. Bak menghasilkan kebutuhan. Walau turiku kadzalik lataqatalu wa halaku. Dan jikalau dibiarkan mereka itu seperti demikian, sungguh berbunuh-bunuh mereka itu dan binasa mereka itu. Nyan meunyoe sengketa nyan hana soe peuteupat, hana soe peuaman, hana soe peudawa, nyan kai mupoh-poh sampai maté mandum. Wa kadzalika ru'ah wa arbabul falahah yatawaraduna 'alal mara'i wal aradi wal miyah wa hiya la tafi bi aghradihim fayanataza'u la mahalata. Dan demikian lom peungeumbala dan po-po peutanian nyang saling mendatangi mereka itu di ateueh teumpat meungeumbala dan bumi-bumi dan air, padahai dianya tidak memada dengan segala maksud-maksud mereka itu, maka berdawa-dawa mereka itu tidak boleh tidak. Nyan lam meunan cit, ureuëng meublang, ureuëng peungeumbala. Bak peungeumbala ka ai tamong lam lampôh gob nyoe kawasan lôn keupeue neupeutamong keunoe ka dawa lom. Ka ipajoh tanaman lôn. Ka meudawa kawasan, meunan cit ureuëng meublang. Bak ie ka dawa ie. Ka teujadi sengketa. Nyang keu meunan-meunan teujadi. Nyan mandum-mandum menyibukkan. Tsumma qad ya'juzu ba'duhum 'anil falahah wa sana'ah bi amyin. Kemudian kadang-kadang leumeh sebagian mereka itu daripada bertani wa sana'ah, bekerja, dengan sebab buta, au maradin atau sakit, au haramin atau tuha. Wa ta'rudu awaridun mukhtalifah, dan datanglah segala awarid-awarid yang berbeda-beda. Walau turika dha'i'an lahalaka, dan jikalau ditinggalkan akannya hal keadaan yang sia-siakan, sungguh binasa ia. Ha, walau wukila tafaqquduhu ilal jami' la takhadzalu. Dan jikalau diserahkan akan tafaqqudnya kepada jami', sungguh saling menggagalkan mereka itu. Walau khussa wahidun min ghairi sababin yakhussuhu lakana la yaz'anu lahu. Dan jikalau dikhususkan akan seorang daripada tanpa sebab yang khusus akannya, sungguh adaya tidak mementingkan baginya. Oleh nyan na ureuëng sakét, na ureuëng buta. Ha, nyan ureuëng sakét, ureuëng buta atau ureuëng tuha nyang hana mampu bekerja. Na sebab-sebab nyang hana mampu bekerja. Meunyoe ureuëng nyan terbiarkan, maté geuh. Meunyoe taseurahkan laju hom na soe-soe peureumeun-peureumeun ni, meunan cit ka hana soe peureumeun. Tajok khusos bak sidroe ureuëng pih. Nyan pih takot hai peureumeun cit. Nyan keuh masalah. Untuk masalah nyan, nyang duafa-duafa nyan, ka payah tangani lom. Ha, enteuk ka payah tangani lom. Ka sidroe enteuk payah jok péng, sidroe keureuja. Nyan timoh lom masalah. Nyan keuh meunan-meunan timoh masalah. Sehingga jeuet nanggroe, jeuet keulompok, jeuet macam-macam dum. Mulai phon peue? Bak keubutuhan jih. Keubutuhan pribadi, makanan, pakaian, tempat tinggal, dan melanjutkan keturunan. Nyan gohlom habéh peugah. Teusambong lom ukeue, sehingga jeuet nanggroe, jeuet peumimpin, jeuet raja. Nyang ka jeuet nyan ilée. Wallahu a'lam bissawab, ilaihi marji'u wal ma'ab.